Tahukah kamu kenapa sistem HVAC sangat penting dalam kabin mobil? Sistem HVAC menciptakan lingkungan yang kondusif dan nyaman dengan mengontrol temperatur dan kualitas udara, sehingga menghindarkan pengemudi dari rasa panas, dingin, atau kabut yang bisa mengganggu penglihatan. Kenyamanan kabin berkontribusi langsung pada konsentrasi dan keselamatan berkendara. Sistem HVAC bekerja dengan prinsip perpindahan panas menggunakan kompresor, kondensor, dan evaporator yang saling berkoordinasi secara efisien.